Zaman hayır olsun, GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası, bän onun götürücüsü Marina Topal. Bu programada biz bizim musaafirlerlän açıklêêrız aktual, meraklı temaları. Büün dä olacek ölä bir tema. Onuştan birkaç kıpımdan sora genä dönecez studiyamıza. Kalın bizimnän. Büün bizim studiyamızda bulunêr Gagauziya Halk Topluşu altıncı sozıvın deputatı Ekaterina Jekova. Ekaterina Födorovna, zaman hayır olsun deerim sizä. Sizä dä zaman hayır olsun. Keyfiniz nesoy, ii mi? Herzamankı gibi erindä hepsi. Mutluyuz, ani büün bizdä musaafirliktäysiniz. Yaklaşêr erli seçimnär Gagauziyada. Bu bir aktual soruş büün insan arasında, politikacıların arasında. Onuştan siz bir ekspert olarak bu taraftan bir büük stajlan politikacı, sizin dä bakışınızı isteeriz üürenmää. Benim ilk soruşum bölä olacek. Noyabrinin 5-indä erli seçimnär geçecek. İnsannar primarları, eni primarları hem sovet azalarını ayıraceklar. Sizin bakışınıza görä, nicä seçim kampaniyası, o artık çeketti, nicä gider Gagauziyada? Görersiniz mi yannışlıkları? Zerä bän sizin Facebook sayfanıza yazılıyım, okuyêrım, bilerim, ani herbir olaya var kendi bakışınız. Onu belli edersiniz insana da, politikacılara da. Onuştan bu studiyada da beki açıklayacenız onu. Saa olun, Marina, saa olun, ani bu temaları savaşêrsınız açıklamaa. Bunnar önemli mi? Pek önemli. Seçim teması, ne kadar da biz, halkın içindä yaşayan insannar, istämesäk tä seçimnär baalı olsunnar bizim yaşamamıza, hep o kadar bizim yaşamamız baalı seçimnerä. Dooru seçim yaparsaydık, dooru insannar gelerlär kullanmaa o bücetleri, angısı ani var erli kuvetlerdä, angısı var regional kuvetlerdä. Bu seçimnär, dediiniz gibi, baalı erli kuvetlerä. İlkin isteerim açıklamaa, kim onnar erli kuvetlär. Primarlar, nasaatçılar. Olsa bizim insan bilsin, ne lääzım yapsın primar. Çoyu biler, elbetki, bän demeerim, ama pek çok insan, angısı ani çıkêr seçimnerä, ama taa bilmeerlär, ne lääzım yapsın primar, ne girer deputatın işinä, ne girer nasaatçıların işinä. Bizim insannar ayıramêêrlar taa önemli soruşları, angılarlan ani mutlak lääzım primarlar, nasaatçılar ilgilensinnär. Da onnar bilmeerlär, ani topraklar, ani onnarın erindä var. O bücet, ani küüyä veriler. O faydalı o zaman kullanılêr, açan onnar akıllı, becerikli, düzgün, kendi bakışlarından, kendi insannık bakışından düzgün insannarı ayırêrlar. Açan bän işiderim halkın arasında bölä sözleri, ani kimi dä ayırmasak, hep o kadar faydası olmêêr. Bu yannış. Te dooru ayırsak, yaşamamız da dooru olacek. Bän annêêrım, ani bu iş pek zor, ama hiçbir şey kalmêêr başka türlü insana, ani dikkatlı bakmaa, seslemää te o insannarı, kim sizin önünüzä çıkêr. Te büün çeketti seçim kampaniyası. 4 yılın içindä bir sıra insanın elindä var kuvet. Te o kuvedi kendi sesinä atmaa, o kuvedi insan dooru kullanarsaydı, o zaman işlär dooru gidecek küüdä. İnsan o kuvedi, kendi kuvedini, bir sesini satarsaydı, bilersin, ani bu işlär girdi bizim seçimnerä. Satın almak lafı oldu o kadar sık kullanılan laf, ani seçimnär bittiynän insannar söleer: "E, niçin bu ayırıldı, biz onun için vermedik ses?" Nicä ölä vermediniz? Te siz ayırêrsınız te o primarı, angısını isteersiniz görmää kendi küüyünüzdä. Bilersiniz, seçimnär var her türlü. Primar, deputat. Ama te bu erli seçimnär, onnar pek önemli herbir insana, kim yaşêêr küülerdä, kasabalarda. Çünkü isteerseydiniz küüyün kırnaklı olsun, sizä lääzım ölä insanı ayırmaa, angısı o kırnaklıı sizä getirecek. Hem parayı kırnak kullanaceklar, hem evin dolaylarını, küüyün dolayını, küüyün içini kırnak. Lääzım bölä insannarı ayırmaa. Ne şaşırdı bizim insanı? Bän bunu görerim. İnsanı şaşırdı partiyalar. Ama yok nicä demää, ani partiyalar yok nasıl olsunnar bizim yaşamamızda. Onnar lääzım olsunnar. Çünkü biz yaşêêrız demokratik bir devlettä ya da isteeriz bizim devletimiz olsun, taa demokratik uuruna çıksın. Onuştan burada lääzım olsun partiyalar da. Ama dediniz, ani küçücük tä olsa, ama var biraz annamam ondan, ne o seçim. Da bän bir iş bileyim, büün var nicä bunu söleyim, bu benim fikirim. Erli seçimnerdä lääzım oy vermää diil partiyalara, ama te o baamsız insannara, kimi ani insan biler küüdän, kimi ani çıkêr kendi üzündän da kayıl işlemää kendi üzündän insan için, diil bir partiyanın adından. Çünkü gördük, ani partiyalar çok türlü adamaklar yapêrlar, ama sora partiya çekiler bir tarafa, kalêr o insan da deer: "Bän yoktu nicä yapayım, zerä partiya yardım edämedi." Te bölä yanılêr insan. Nesoy insan ayırsın, baamsız mı o gider seçimnerä ya da partiyadan? Çünkü var ölä örneklär, açan insan çok işlär adêr, kandidat çok işlär adêr, çok işlär söleer, ama bitki bitkiyä geçmiş kana kendi görevinä, belli olêr, ani o partiyadan. Bu da bir zor iş ayırmaa, ama taa bir iş isteerim sormaa. İnsan diil mi kendisi kabaatlı, ani inanêr adamaklara, laflara, ama bakmêêr kandidatın yaptıklarına seçimnerdän öncä? Nesoy insan, nesoy küüdä mi, kasabada da olsa, bakmêêr, insan istediynän küüyü hem kasabası ilerlesin, elbetki, o bütün yaşamasını savaşacek neysä yapmaa kendi ana tarafına deyni. Burada biraz sanêrım, ani insan da kabaatlı, ama kabaatlı neçin az informaţiya seçimnär için var, nicä onnar geçerlär, nicä onnar hazırlanêrlar. Siz nicä sayêrsınız? Dooru söleersiniz. Yok nasıl kayıl olmayım bölä fikirlän. Neçin ani insan kabaatlı. Elbetki, ne kadar da insan şindi sesleerlär bu programayı, bakêrlar, siirederlär, ne kadar da gücensä, ama bu laf dooru. Biz kabaatlıyız, ani biz ayırêrız ölä insannarı, angılarına bilmediynän inandık. Bakın, bän ölä bir örnek isteerim sölemää. Te bizim açan var cebimizdä para. Da biz gideriz almaa bir iş. Biz görsäk, ani bu diil o kadar islää iş. Siz onu almêêrsınız. Siz paranıza görä aarêêrsınız belli bir iş, angısı ani üreenizä yatacek, ölä mi? Üreenizä yatacek bu ilk. Dooru. Te şindi üreenizä yatarsaydı, kendi fikirlerinizin kalbinä girärseydi, te o primar, angısı çıkmış sizin önünüzä, te o kandidat, ani isteer olmaa primar, verin ona sesinizi. Ama primarları hem dä nasaatçıları ayırarkan insan yanılarsaydı, bu pek büük yannışlık. Neçinki ani orada ayırılêr te o insannar, kim küüdä yaşêêr. Bän te şindi işittim, görmeerim, taa registrat olmamışlar, ama bana kalsa ilk sıra Gagauziyada bu seçimnerdä olacek bölä büük yannışlık da. Bir insan, angısı başka küüdä yaşêêr, o olacekmış bir partiyadan kandidat heptän bir başka küüyä. Bu eniliklär, ani oldu seçim kodeksindä, biraz onnar için dä lafedecez, ama te kestim lafınızı, isteerim sölemää, ani çok türlü eniliklär tölä sansın kanuna karşı görünerlär. Deyni bir insan var nicä yaşasın aşırıda, ama 3 ay öncä gelsin kendi küüyünä ya da başka küüyä yaşamaa, o var nicä sesini versin, hiç bilmärkän o insanı, o kandidatı. Bakın, genä dä kodeks bölä bir kolaylık verdiyseydi, artık o kodeks olmuş, kanon olmuş, ölä mi? Onu lääzım yapmaa. Şindi bän isteerim bakmaa bunun ii tarafına da, kötü tarafına da. İi tarafına baktıynan, bekim o insan çıkmış bu küüdän. O neredäsä kendisini etiştirmiş, o olmuş becerikli bir uzman. O geler kendi küüyünä da isteer, bän isteerim olmaa primar, bän isteerim olmaa te nasaatçı. İnsan inanarsaydı, görärseydi, ani bu adamın elindän yapılmış bu yılların içindä çok işlär, hadi inanalım ona da verelim küüyü elinä. Ama insan yanılêr başka işlerä. İnsan bakmêêr, ne yaptı bu adam hem dä neredä onu yaptı. Te bunda büük bela. Siz dediniz, ani insan inanêr, pek çok adamaklar var, angılarını partiyalar, politikacılar ya da kandidatlar çıkêrlar da söleerlär. Bakın, sölämeyecäm artık aeroport adını ya da başka adları. Ama, nu, sırada yaşamakta seçim olmadıynan, sizä yalan sölärkän, siz annêêrsınız mı, ani o yalan? Duyêrsınız? Bän duyêrım. Ama insan, şindi, nicä sordunuz benim bakışımı, insan küüdä, birisi fukaarä yaşêêr. Bakın, fukaarälukta, fukaaräluk, bu motiv, angısını kullanêr partiyalar herzaman, açan isteerlär sölemää, ani biz yapacez sizin yaşamanızı taa zengin. Manipuläţiya insanın, ölä mi? Elbetki, manipuläţiya. Bakın, neredä kaldı o partiyalar, angıları adardılar, ani pensiyalar olaceklar bilmäm ne kadar taa üüsek. Neredä? Te insan inandı. Bunu, bän küüyä giderim, insan söleer, ani ne zaman pensiya kalkacek, bizä adadılar, bizä adadılar. Bakın şindi, dedim ya, Marina, sizä taa biraz ilerdä çekedärkän lafımızı söledim, ani insan bilsä, ne lääzım yapsın primar, ne girer o nasaatçının izmetinä, onnar aldanmayaceklar bölä işlerä. Şindi geler partiyalar da söleerlär, ayırarsanız te bu primarı, te biz yapacez pensiyaları te bu kadar. Yok nicä primar diiştirsin pensiyaları. Deputat ta yok nicä diiştirsin pensiyaları. Te açan olacek parlament seçimneri, te parlament seçimnerdä biz var nasıl söleyelim, te o partiyalara, kim gelecek burayı, var nasıl söleyelim. Adadıydınız, neçin yapmadınız, biz sizä başka vermeeriz sesimizi. Ama şindi primarları ayırarkana yok nicä aldanmaa bölä işä. Da te bän buradan isteerim danışmaa Gagauziyanın yaşayannarına, ani yalvarêrım, aldanmayın. Primar geler nicä bir çorbacı küüdä işlemää da kullanmaa küüyü. Küüyü kullanmaa diil kendi başına. Orada varsınız siz, yaşayannar. Orada var te o insannar, kimi siz nasaatçı ayırêrsınız. Te onnarlan birliktä kendi başına, kendi başına seçimnerdä kazanmêêr o kadar kuvet hiçbir insan, ne başkan, ne deputat, ne primar, ne dä parlament. Her erdä var, bilersiniz mi, cümnenin, sölediin rus dilindä общество, da, общественность. Cümnenin lääzım olsun derin kontrolü. Ama bizim cümnä bu kontrolü yapmêêr. Da önümüzä çıkêrlar, açan da söleerlär bölä yalannarı, biz inanêrız. Bilersiniz mi, siz dediniz enilik kodeksta. Ne var prosto eniliklerdä? Te bän gelärkän sizin programaya düşündüm. İlk baksak, 25 yaşında vardı nicä olsun kandidatlar primar, şindi 23. 23. Te düşünersin. Bir taraftan bu prost, öbür taraftan da bekim islää, ama bu dartıştırıldı mı? Dartıştırıldı. Bölä aldı parlament, bölä aldı bizim deputatlar bölä bir oy. Hadi bakalım, ne olacek bundan. Bilersiniz mi, var Gagauziyada ölä bir örnek, açan, sölämeyecäm şindi adını, bilmeerim, o bekim kandidat ta olacek, ama genç çocuk, angısı oldu primar. O o kadar prost işlämedi. Düşüner onun küüyündä yaşayannar, bän dä bir tarafta bakan insan, bän dä düşünerim, ani o bekim dä taa islää işledi, ne kadar te o insan, angısının, ani, 20 yıl mı, 30 yıl mı var. Onuştan benim esabıma görä bu eniliklär engel etmeerlär insana ayırılmaa, hem dä ayırmaa, dikkatlı ayırmaa o insannarı, kimi siz tanıyêrsınız. Te bu laf tanıyêrsınız, Marina, bän sanêrım, ani bu seçimnerdä lääzım olsun hepsindän önemli. Te tanarsadınız insanın işini, inanın onun adına. Yoksa da işleri, vermeyin ona kendi sesinizi. Taa bir diişilmeklär var kodeksta, ani var nasıl taa az imza toplamaa insannardan, ani benim esabıma görä, birkaç kişi için vermää imza, birkaç kişi için vermää. Benim esabıma görä bunnar pek islää. Çünkü neçin lääzım da o kadar çok sayı olarak toplamaa insan, ani imza herbir insandan, ani olmaa kandidat. Olsun insan kandidat. Olacekmış çok kandidat. Olsun çok kandidat. Ama insan ayırarkan satılmasın, aldanmasın. Bunnar önemli işlär. Burada bilersiniz mi, ne iisiklik var? Açan alınêr bölä diişilmeklär kodekslara, başka işlerä, te seçimnerä yaklaştık. Ama seçim kompaniyası, Gagauziyada da ölä, seçim kompaniyası yapmêêr o işi, angısını benim esabıma görä lääzım yapsın. Seçim kompaniyası lääzım, siz dä cümnä televizion olarak, bana kalsa, bunu lääzım yapasınız. Çok video yardımcı materiallar, angıları ani yardım edeceklär insana annamaa, ne o seçimnär şindi, kimi ayırêrız, neçin ayırêrız. Bölä bir informatsion gibi, ani neylän zanaatlanêr primar, neylän zanaatlanêr sovet, sovet azaları. Bilersiniz, bän, te perdä ardında kaldı bu buluşmalar, ama lafettim diil çoktan bir adamnan, politikacıylan, angısı genä partiyadan, burada gidecek Gagauziyada seçimnerä, dedi, bän dedim, bölä yalannarı balim sölämeyin insannara artık, No siz insanı alıştırdınız o kadar yalana, ani insan hiç annayamêêr şindi, neredä doorusu, neredä yalan. O da deer, bilersiniz mi, bana hep o kadar, nedän onu annêêrlar, annamêêrlar. Bizdä var bölä bir dava, partiyanın var, bizä lääzım bu kadar olsun bizdä primar, bu kadar olsun sovetnik. Biz söleeriz, ne söleeriz, onnar orada ayırsınnar. Te görersiniz mi, ne kadar manipulyativ baştan taa. Onuştan getirdelim şindi te o büük adamakları. Oldu mu onnar? Kaç yıl geeri taa bizdä lääzımdı aeroport olsun. Bir sıra yapılmadı, inandık ikinci sırada. Sora taa başka işlerä. Ama bunnarı hepsinä lääzım pensiyalar, gaz bizdä lääzımdı. Tutêrsınız mı aklınızda, birkaç yıl, birkaç yıl diil geeri, şansora zeedecä oldu. Ama bir truba gazlan geçirecäydilär Tomaydan Komradın yanına da olacek kendi gazımız. Oldu mu bu işlär? Ama bu işlär girdilär politikacıların fikirlerinä, insannarın fikirlerinä. Pek, nicä demää, benim esabıma görä, bölä seçimnär nicä şindi olacek, taa Gagauziyada da, bizim devlettä dä olmadılar. Bizim halkımız bulunêr, dooru dediniz, fukaaralik o kadar üüsek derecedä, ani insan isteer kazanmaa para, insan isteer üüselsin pensiyalar, da insan karıştırêr herbir seçimnerä, bakêr hep o bakıştan, ani benim yaşamam taa düzelmedi, onnar sa bana genä gelerlär seçimneri lafetmää. Da benim esabıma görä, bunu kullanêr politikacılar. Bu seçimnär pek önemli bizim küülerimiz için. Pek önemli. Bän düşünerim, ani insan ayıracek o insannarı, kimi tanıyêr. Biz gördük, neyä getirer seçimnär, açan ayırêrlar te onu, kimi görmedilär, nesoy iş yaptı o insan. Onnar bilerlär insanı. Bän inanêrım insana. Ama lääzım yardım etmää insana, annasınnar, neçin biz lääzım ayıralım o insannarı, kim becerikli. Becerikli insannarı ayırmarsaydık, onnar bişey yapamêêrlar. Siz bakın, yapın bir statistika. Angı küülerdä taa çok para kazanêr dediynän, para taa çok küüyä getirerlär proektlardan, angı primariyalar? Te onnar, angı primarın var kendi gözäl bir komandası, çalışan komandası, çalışkan komandası, angısı alêr da yazêr o proektleri, getirdi da insanın yaşamasını yavaş-yavaş küülerdä kaldırêr. Var kolaylık ayırmaa, ama lääzım dikkatlı bakmaa. Dediniz, dikkatlı bakmaa, ani insana yardım etmää. Birkaç yıl geeri genä seçim kompaniyası vakıdı okullarda, liţeylerdä geçirdilär bölä bir eksperiment, bir ders, neredä liţeistlär, angıları 18 yaşında olaceklar seçim vakıdınaadan, onnar denedilär kendini olmaa kandidat, Merkez seçim komissiyası azası denedilär kendini olmaa. Kablettilär bütündän informaţiya. Şansora bilerlär, nicä kendi sesini vermää, nicä kandidat lääzım götürsün kendisini yaşayannarın önündä. Nicä sayêrsınız, bu islää bir praktika? Bu pek islää praktika. Da açan te bu uşaklar büüyeceklär, da onnar çıkaceklar o seçimnerä, onnar bileceklär, ani lääzım insannan cuvap, soruş, cuvap, soruş, cuvap. Bu dialoglar yok. Bilersiniz, ani insannar kimär sıra ayırêrlar o insanı, kimä hiç işitmedilär dä, nesoy lafeder. Da açan deerlär, o lafetmesin islää, o işlesin. Bunu lääzım annamaa, benim esabıma görä, bu benim bakışım. İnsan laftan kendisi için, kendi işi için, kendi bakışları için sölämärseydi, o işi dä koymayacek nicä lääzım. İnsanın lääzım burası da olsun zengin, ama te burada da lääzım olsun büük zenginnik canında, ani geldiynän diil yalannan gelmää, ama geldiynän açık üreklän gelmää, açık üreklän işlemää. Benim esabıma görä, te bu liţeyda praktika, ani yapêrlar, keşke olsa taa çok bölä praktikalar olsunnar. Keşke olsa, ani üüredicilär yardım etsinnär o gençlerä, diil sade o derslerdä, angılarını onnar üürederlär, ama yardım etsinnär onnarın bakışını da biraz taa açmaa. Pek çok, pek yazık, ama pek çok politika için lafediler herbir uurda. Hem dä bilersiniz mi, büük bir engel bän görerim bu seçimnerdä. Onun bekim var maanası da, neçin bu engellilik var bizim yaşamamızda, ama o var. İnsannar pek üfkeli. Bir dostumnan lafederdim dä, o söledi, üfkeli, çünkü insanın zor yaşaması, İnsana etişmeer para, insan girecek kışa genä. Kış olacek pek zor, bunu bileriz öbür kışta. Öbür kıştan taa çıkmadı insan. Para soruşlarından da, moral tarafından da bekim. Ama te bunu kullanêr politikacıları. Zor olacek, te şindi zor, ama bizi ayırarsaydınız, olacek taa islää. Benim esabıma görä, lääzım inanmaa te o insana, angısı adamêêr, ani altın dökecek sizin yollarınıza, ya da adamêêr sizä, ani yapacek bütün küüyün yollarını te 3 ayın içindä. Nu, yok nicä bu işlerä inanasın sän. Sorun biraz da o insannara, kim sizä adêr. Neredän para alacenız? Neredän gelecek o para? Nasıl onu kullanaceklar? Nasıl siz bu işi yapacenız? Da açan bu soruşları çekedersin sormaa, ozaman sän annêêrsın, insan yalan mı sana söleer, osa doorusunu mu? Büük adamaklar olacek, ama büük aldatmaklar isteerim olmasın. Ekaterina Födorovna, var benimcä taa bir problema, ani insan ayırmışkana kendi kandidatını, sora gördüysä, ani adamaklar aslaya çıkmadı, soruşları o kandidata yok başka. Bu da problema. İnsan kalêr bir tarafta. Annamêêr, ani insan ayırdı, insan da kuvetli sorsun o kandidattan, angısı şansora olmuş primar mı, sovet azası mı. Bu da bir büük problema, nesoy insana annatmaa, ani insan taa kuvetli, ne kadar o primar. Te genä lääzım çeketmää te o okula gidän büün insannardan, lääzım te o primarlar, kim ani işleerlär, bilersiniz mi, lääzım da göstersinnär kendileri, ani lääzım olmaa taa açık. Da burada bän lääzım söleyim, ani Gagauziyada var çok küüyün primarları, angıları kendi açıklıını pek islää gösterdilär bitki yılların içindä. Tutêrsınız mı aklınızda, deyelim, 7, 8, bekim dä 10 yıl geeri, sovet azaları hem dä primarlar ya da taa deputatlar da götürärdilär kendini ölä, ani biz istämeeriz, siz kameraylan geläsiniz dä bu çekäsiniz, bu toplantı kapalı. Ama sora alındı zakonnar. Zakonda yazıldı, ani kapalı toplantı insannara deyni, kim ani işleer deputat, kim ani işleer nasaatçı primariyalarda, primar yaparka kendi toplantılarını, onnar lääzım olsunnar açık. Şindi insan, görersiniz, başka kavga yok. Ama vardı bizim yaşamamızda ölä, ani vardı ölä nasaatçılar, angıları deerdilär jurnalista, ani bän o kamerayı alıp da senin arkana uracam. Şindi ölä lafları kimsey kullanmêêr, şükür Allaha. Bän neyä bunu annadêrım? Ona, ani yavaş-yavaş diişer dermen. Ama dermen lääzım hep dönsün. Dönä-dönä, dönä-dönä, sular akêrlar, insannarın fikirleri diişer, geler başka insannar. Ama te o başka insannarı, taa hazırlanmış insannarı ayırmaa deyni, te burada lääzım insanda kuvet, siz dooru söleersiniz. Te insan lääzım kendi kuvedini 4 yılda bir sıra kullansın islää. Benim pek canım acıy, ani fukaarälik, angısı ani alizindän dä var bizim halkın, bütün devletin içindä büük fukaarälik. Te o fukaarälik beterinä insan alêr para, burada lääzım işlesin te o organnar, kim ani lääzım koysunnar büük bir, nicä deyim, şlagbaum te o olaylara, angıları ani, te o politikacılara, te o kandidatlara, angıları ani savaşêrlar kullanmaa insanı ya da satın almaa. İnsana para lääzım mı? Lääzım. İnsan alêr. Sora da gittiynän o Beki dä pişman olêr, ama. Pişman olêr, ama pişman olarak bän te insannara isteerim sölemää. Bu olayların önünä pek zor çıkmaa olmalı kuvetlerä dä. Ani satın alma sesleri deyni koymaa burada bir baryer. Bän bilmeerim, nicä bu olêr, ama lääzım düşünmää avtonomiya. Bu seçimnerdä var nicä kaybedelim avtonomiya. Var nicä kaybedelim, neçin söleyim, neçin ki, ani kullanılêr ölä metodlar, ani tezdä burada Gagauziyada o insannar, kim ani gagauzluu savaşêr taşıtmaa, kim ani halizdän ana topraanda isteer işlemää, hem dä var büük, 20 yıl mı, 10 yıl mı, kaç yıl işlediysä dä primar, onu ayırmayaceklar, zerä ortaya girer başka türlü metodlar, angıları taa kolay insana, kafasına, fikirinä takêrlar bir fikiri, ani brak sän onu, te bunu ayır. Te burada şeytan işi var. Bir metod merkez devlet kuvetlär güreşmää deyni kanuna karşı gitmeklärlän düşündü bu erli seçimnerä deyni, savaşaceklar kontrol etmää te o partiyaları, kandidatları, angıları isteyip tä taşıyêr insanı, o seçimnerä ses versinnär. O belli bir iş, ani insan satılmış bu, satmış sesini, eer onu isteyip tä getirdiseydilär. Bilmeerim, bu nesoy olacek. Siz nicä sayêrsınız, var mı nicä bölä kontrol etmää bu durumu? Elbetki, lääzım bölä işleri kontrol etmää, mutlak lääzım kontrol etmää, ama bilersiniz mi, bän küüdä seçimneri geçirdim diil bir sıra. Da bän bilerim, ani insannara kimär var, var partiyalar da, bunu hepsindän çok yapêr partiyalar, elbetki, taşımaa insannarı seçimnerä. Ama küüdä biri-birini insan biler, da onnar açan söleersin, söleerlär ona, gel, Anna Blü, götürecez sizi seçimnerä. O Anna Blü bekim oturacek o maşinaya, gidecek. Ama Anna Blü kendi fikirini sora yapacek. Açan o girer vermää kendi sesini, o kalêr yalnız-yalnıza. Orada yok te o, kim kullandı te o maşinayı, kim seni getirdi orayı. Orada yok te o partiyanın kişileri ya da te o baamsız kandidatlar, angısı çıktı. Varsın sän hem dä senin bülletenin. Te orada insan lääzım, te orası en önemli. Te orada insan lääzım kendi işini yapsın pek açık üreklän. Te bunu yaparsaydık islää, ötesini, elbetki, işlesin kuvetlär, kim, ani deersiniz, korrupţiyaya karşı lääzım güreşsinnär. Onnar yapsınnar, insanı yok nicä büün demää, ani sän lääzım kendin, hepsini insan görämeer, insan bilmeer o kadar, ne kadar bilerlär partiyalar bu politika uurunda manipuläţiyalardan. İnsan bilmeer. Bilersiniz mi, vardı ölä bir, benim yaşamamda, detalleri sölämeyecäm, benim yaşamamda oldu, Gagauziya radio televizionunda işlärkän, oldu ölä bir olay, ani bir politikacı benim üstümä yalan söledi. Da bän sölediydim, ani o yalanı lääzım çıkın da aktarın, zerä o yalan. Söleyin, ani bu yalan, insannar bilsinnär. Bana telefon açtı benim mamam, dedi, neçin sän bana bunu sölämedin? Bän dedim, bän onu yapmadım. O deer, nicä sän onu yapmadın, te televizordan söledi bölä büük politikacı. Yok nicä o televizordan yalan sölesin. Te insan inanmış, bilärkän sizä, ani kendi ananız. Bän kendi, bän uşaa mamanın. Ama te bölä işlerdä bän isteerim annamaa, ani insanın üüsek uurda becermesini inanmaa televizora. Bunu insan pek inanêr. Onuştan siz dä, televizioncular da, büük kuvet. Bän onun için söleerim, ani hem seçim kampaniyasını yaparkan siz dä, televizioncular da, lääzım yardımcı olasınız insannara annamaa, ne o seçim kampaniyası primarlara. Da açan deyeceniz, ani primar pensiyaları üüseltmeer, yok nicä üüseltsin. O partiyalar gelmeyeceklär, adamayaceklar, açan adayaceklar, insan onnara inanmayacek. Açan deyeceniz, ani yok nicä primar büün alsın karar, studentlär gideceklär parasız her sıra. Primar bölä kararları alamayacek, zerä primarın bücetindä yok o paralar. Doorutmaa lääzım insan. Hepsimiz lääzım doorudalım. Kolegalarım gösterer, ani vakıdımız şansora kalmadı. Benim için oldu bir meraklı buluşmamız, lafetmemiz. Sanêrım, ani siiredicilär dä, angıları büün baktılar bizim programamızı, yaptılar kendi çıkışlarını, yazdılar punktları, angıları önemli. Bu seçimnerä hazırlı gideceklär. Gitsin herkezi, hem dä olsun taa da çok karılar seçim kampaniyasında, neçin ki ani belli edildi, ani karılar da adamnarlan bir uurda kendi işini yapêrlar. Bekim neredäsä taa islää. Ama Gagauziyada hep o kadar da, bitki yıllarda, bunu lafetmedik, ama bitki yıllarda pek çok, pek az karı pay alêr seçimnerdä, pek az. Saa olun, Ekaterina Födorovna, ani büün geldiniz studiyamıza. Biz mutluyuz buluşmamıza. Bizim programamız etişti kendi sonuna. Siz kalın bizimnän GRT kanalında.